Ujan-ujan umahé tuduhan, meli nasi di tengah jalan. Ujan-ujan umahé sing tuduhan, ngajak koncréng jalan-jalan. Yes. Duh, ujan-ujan tuduhan main. Mumpung ndang kar benén malu né. Wih, siapa ngaba ini né, ngaba perabot? Luh, Luh, Luh. Éngkén, Bli? Jemakan di belakang sih, Luh. Anggon apa? Oh, né anggon noktok sing né bocoran umahé. Adi belakang sing betoktokan. Talu anaké anggon. Nah, belakang sebelah tuh dén anggon, mai. Yang penting udah betoktokan, Luh. Ngalan, Dék. Luh. Luh. Nah, nah. Ini sebelah lakunan, késeng ini belah. Nah, berek. Dija koné alian belakas né. Sing lah belakas. Ini penyeluan ada né kan beh, Bang. Eh, Bli. Tréng, nawang belakas né. Penyeluan né. Tuh. Nah, tuh bangun, masih patuh besi. Oh, nah, nah. Yang penting udah ngono totokan. Oh, Tréng. Tak, tak, tok, tok, ja pragat bu, mai. Oh, besing betuduhan jani, Nyai. Oh, lalu besing pesu pipis Nyai né kon mayah tukang. Aduh. Ujan-ujan umahé tuduhan, meli nasi di tengah jalan. Ujan-ujan umahé sing tuduhan, ngajak koncréng jalan-jalan. Yes. Luh, sehat, Luh. Silakan, Luh. Luh, né bu pragat né. Menén kéné né sing né bocor tuh. Mau seduang kopi beli malu. Eh, semengan begituan kopi tuh urusan malu, bedah rumah, Bli. Eh, Luh. Dia suba berharap aja bedah rumah. Né tinggalin no. Yan biu né. Buling piudang tiban né pula né. Kondén masih kayang jani cuman bedah rumah. Suba kanti lecek tuh kakané tuh. Pragat fotokopi dén. Déh. Males beli ngurusan, Luh. Mau Nyai dén ke kantor désa. Ini beli ngurusan, Luh. Cuman man bedah rumah sih. Ih, males ati beli ini. Orang ngurusan untuné mesti nyak. Huh. Nah, awaké jani kema. Kaur aja kalian durung teka, Pak Mekel. Parkir, parkir. Adi males kéto ah. Bukan di mekeli maluan itu. Ih, ini kan asan. Kampungé kéngkénang, ngadi kampung maju apa? Alih, alih, alih. Nggih, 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 malih jebos tiang telepon nika, Pak Mekel. Telepon, telepon, Dut, Dut. Jangan dijawab. Males kéné keliané, kaur. Telepon. Nggih, nggih. Nang, nang, nang. Nggih, nggih. Kelian. Andiang di tengah nah. Oh, semengan santai. Raga Pak semengan ci malan tekené. Wih, setelah udah telepon. Wih, Klian. Ras keling ini ngalih nih ke kantor sama jam kerja nih. Halo. Oh, siap, siap. Ini, Bu, di depan kantor ya. Nah, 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 nah. Buka ke sepatu nih. Kamu kalian buka sepatu. Ngalih, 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 Klian, ras keling. Iya, ngalih, ngalih, ngalih nih. Bosnya mau ngopau. Oke, oke, oke. Oke, siap, siap. Oke, oke. Ras keling adi serem kéné udan mekelina. Adi perubahané keras gaduk, adi kepak, adi kepak. Tepuk mana? Oh. Duh, ni kelian ni. Nih. Adi tengai gati ci mau gaé. Mara jam 6 ni, jam 6. Ah, semengan gati. Masalah jam deh, anggon patokan deh. Asal benar kayaknya ke kantor. Oke, oke. Untuk rakyat tuh nih. Nah. Cek. Eh, kelian apa cai? Adi sing lagi kedisiplinan, adi mencelep nganggo sepatu. Nggih, nggih, nggih. Wih, kéné né kelian yuk. Nggih, nggih, nggih. Sok. Swastiastu, Pak. Nggih, swastiastu, Rika. Tiang mau nyetor uang PDAM-nya. Oh. Apa langsung di sini? Dan nika, di sini kantor desa, kan kantor PDAM. Bapak di tenune kantor desa aja PDAM, Bapak di Grembengan di ngoyong nih. Oh, dan tiang tadi kini Pura Antara Jakarta nih, kan, mriki. Oh, nggih. Oh, sebelah, Pak, sebelah. Ada Jepun, ada Jepun. Rika be, paketan wénten satpam nika. Nggih. Oh, kénten. Ampura nika, Pak, nggih. Oh, berarti tiang salah kantor nih. Nggih, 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 salah kantor nika, nggih. Nggih, nggih. Nggih, suksma, nggih, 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 suksma, Pak. Aduh, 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 aduh. Oh. Wih, ibu yang banyak masalah nih. Cepet arah bener, Bin. Nggih. Om Swastiastu, nggih, Pak. Swastiastu, Bu, nggih. Nggih. Niki ten salon nika, Bu. Niki kantor desa. Salon ni mrika nika, gange cerik nika. Kénten. Ih. Adi ke salon kéngkén nyanan langné lakonan bedah rumah kéngkén tuh kapan. Oh, nggih, ampura, ampura, Bu, ampura, Bu. Kéné, makele kari nyampat, kari ngepel, abisan ngepel, wau trisandya kénten, wau melayani masyarakat. Kénten, kénten nika. Eh, adi makele né merangkat gaén ke kéto. Orang ngepel, orang nyampat. Ada apa gaéné? Kéné nika, Bu, ragané wau kampanye nika masangi nika ngerangkep nika gaéné ngerangkep nyampat ngepel, kadang-kadang iya mubet padak kénten, kénten nika kénten. Ini pedalem gati. Ini aja kami makele. Antos dumun, Bu, nggih. Melinggih dumun rika, nika pas makele sud nika trisandya, wau tiang panggil. Kénten, kénten nika. Oh, kénten. Nggih, nggih. Meneng dumun rika. Oh, nang gitu. Engalin nanti. Nggih, nggih, nggih. Engal-engalan nih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, Bu. Bu, kopi apa téh nika? Apa yéh manten nika? Nah, dadi kan apa ya? Bir dadi masih mau. Nggih, nggih, nggih. Nggih, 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 Bu, melinggih, melinggih, Bu, melinggih, melinggih, melinggih. Om Swastiastu. Nggih, Swastiastu, Pak. Pak. Nggih. Bapak adi nyerobos cara sampi buang nika bajak nyerobos kan. Wénten napi nika ke kantor, Pak? Tiang ada kepentingan jak mekel ini. Oh. Ini ke mekel. Yén masalah kepentingan jak mekel, nggih, samian nika perlu jak mekel. Nggih. Niki kantor desa, kantor niki milik desa. Biarpun Bapak menyama, memisan, memindon, apapun sejenisnya, matimpal ajak Pak Mekel, tetap sesuai prosedur ngantri, Pak, ngantri, ya. Oh, ngantri yang niki, nggih. Ngantri nika, nggih. Bapak duduk sebelah ibu nika, giliran ibu kéto, wau Bapak, kénten, kénten nika. Nggih. Kénten, nggih. Nggih. Mrika, mrika, Pak, mrika, mrika, melinggih, Pak, melinggih. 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 Permisi, Bu. Mrikang niki, Bu. Mrikang niki. Mrikang niki. Demen enggak ben orang pindah. Cok telang dong si jong ayu negak nih, Bu. Nih, no. Tiang nak ada urusan masalah upacara desa nika. Tiang mangkone nika. Pun Ibu ngengkene nika. Riki. Tiang sing matakon, terserah. Apa ya urusannya ditu? Aku sing ngelah urusan dah. Jerone. Di judes kene ibu nih. Nyaman nih, Bu. Om Swastiastu, Pak, Ibu, ni sira ni pesengane Ibu Luh Koncreng? Inggih. Tiang, Pak, tiang. Adih. Man giliran nggih, nggih. Sampunan ke, Bu. Masuk, masuk nika, masuk, masuk. Oh, oh, ini. Dipanggil sama Bapak Mekelnya. Kak, mana ngalih dompet tiangé? Aduh, ija apa dompet mesandal, sama itu mai jadi dompet sama dompet nang sing. Ija dompetnya. Ngendah sana nih. Bé, uang jumah bang siapa dompetnya? Bisa jumah sama dompet, sama dompet nang. Swastiastu, Pak Mekel. Swastiastu, Bu. Nggih, nggih. Melinggih, melinggih, teman, Bu. Nggih, nggih. Nggih, nggih, suksma, suksma. Ada keperluan apa nih, Bu? Ada semeng gini ke kantor. Nah, puniki, Pak. Kita kan mekelé malu nah. Nggih. Dia kan ajuan bedah rumah. Nggih. Tahun 2019 tuh kalau nggak salah. 5 tahun tuh. Jadi sampai suwun menjabat. Jadi karena bapak ini baru, mekel baru, minta ke urusan bedah rumah yange. Oh, rumah yange terus bocor tuh. Niki coba nggih, niki tiang wau niki menjabat dadi mekel, tiang kan konden masyarakat ini konden unyu tawang. Niki coba tiang ada kalian, ada konden teka kalian nih. Jadi aku nang. Dut, Dut. Dut. Niki, niki, niki Pak Mekel, niki kliané. Aduh, daging malih deh. Kéngkénang aja pang maju désané. Nih, nih, nih. Bén. Niki Bu, Pak Mekel, niki klian Kampung 87 nih niki. Lagi malih deh, niki ya sing alih dong, sing main niki. Ini kéngkén nih Pak Klian. Nggih. Ini sampai Luh Koncréng, sampai 5 tahun ngénéang bantuan bedah rumah, adi sing ada berita nih kéngkén nih kéné nih. Kéné Pak Mekel nggih. Tiang kan sebagai klian kan tiang pasti merespon ke tentang masyarakat nggih. Nggih. Tiang sampun makejang ke tiang pun janin data-data itu karena mekel maluan ke kalinya tiang minum dan ingin mengajukan ke pusat tiang kan sedang makanya berkas tiang tetep nih ke tiang kejangin formulir berkas ini ke. Nah, jangan tuh kéné nama. Oke, Pak ya. Oh. Tiang sampun nih gitu, mungkin kan Mbok Koncéng nih kan. Iya. Sampun nih ke datang kejang. Bu Koncréng. Nggih. Tiang pun unyin ke jalan datanya gitu loh. Bu Koncréng. Karena mekel maluan itu sampai ngajuang. Kali Bu Koncréng nih ngajuang kéné sing ada-ada kéné. Nggih. Tanda tangan sing ada nih. Nggih. Karena mekel maluan nih ke ngajuang langsung ke pusat yang kéné nih ke. Nggih, nggih, nggih. Kéné misalnya Pak Mekel buka raos Pak Klian, kliané bener misalnya. Nggih. Men ragané kan cuma mendata ke masyarakat, ané benar-benar miskin. Cuma karena sudah didata, ajuanga ke kantor desa, waktu di wau kan mekelin lén nika, kan ten respon, ten tanda tangan ini, kéngkénanga nih kabarnya ke pusat. Karena terus ten ajuanga nih ke pusat nih, ke Mekel. Terus kéngkénanga ragané ke mantu rumah, mudi ada pekalongnya niki, kan kalung palsu nih, sih gitu. Niki kan gaya-gaya nih, sih gitu, Pak Klian. Oh, kénten nih, Pak Mekel. Jadi responnya kéné, Pak Klian. Coba nih ke ulangin mendata kéné cara Bu Luh Koncréng ini memang saja-saja nih ketemu lah. Jak kéné nih ke, pernah nih gaji mekelin nih ke, aman Pak Mekel. Nggih. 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 Gaji nih ke anggén nih ke anggon menain umai. Nah, batak pang Préhaban nih ke. Préhaban sedikit deh nih nah. Nggih. Dalem Luh Koncréng uling joh berjalan nih ke. Terus sampai 5 tahun. Oh, sampai 5 tahun. Ini ada mesti tanda tangan. Oh. Wih. Bunyi konden ada mesti tanda tangan. Wis sampai mesti foto. Foto itu mesti loh. Kéné loh. Oh, jadi kéné loh, Bu Koncréng ya. Pokoknya Bu Koncréng itu sampai 5 tahun ngéné yang ajuang kéné. Jadi nah, apang Bu Koncréng pang maan begini, jadi pis tiang pedidi saya bukan nalangin aduh. Dalem mesti Bu Koncréng 5 tahun jadi begini mi yo. Ya, suksma, suksma, Pak Mekel. Nggih, niki tiang tinggal ngantiang info kan di ini, di rumah Bu Koncréng nggih. Nggih, tiang nyantos nggih. Nggih. Niki nanti anak buah tiang ini saya ajak kalian nih, nanti. Oh, nggih, nggih, nggih. Niki tiang sambil ngajuang niki ke pusat. Oh, kénten. Nggih. Soalnya tiang mari tiang menjabat niki, yang niki kan ampun lama niki. Makanya tiang ide solusi dari ngajak ragané kan. Oh, astungkara, pengal ya. Pang sing bocor man tiang, Bi. Nggih. Oke, nggih. Nggih. Niki tiang diusahakan niki. Pang maan Bu Koncréng ini pang cepet maan bedah rumah. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Pak Mekel, suksma banget nggih. Oh, mengkéto tiang pamit demen nggih. Ih, Pak Mekel mara ja jempol. Berak-berak ini ja gedé ati anuné no. Apa adané tuh? Oh, otakné cerdas, gedé ati, ya, pemikirannya gedé. Nggih, pamit dulu, permisi demen nggih. Oh, nggih, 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 Bu, Bu, alon-alon nggih. Nggih, nggih. Suksma niki, nggih. Dek, jadi serem gati pisan, Dek. Pipis kantung biban, mun sotoné bisa koné mayar kopi. Oh, duh, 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 udah, udah, ide, sakit ngapa sepuluhan ini? Coba. Masyarakatnya kagak 10 orang bayar kopi gitu. Coba, coba. Bu, Bu, lo kata,